turi ku mutumba Karugunda komine n'igiteranyi zone n'igiteranyi tukaba twaramutse dusanze nga aho bariko barakora ibikorwa byari ibikorwa byo gufashanya n'ibikorwa bijanye n'umugwi wa bene Samuragwa aho bivugwa yuko ufise intumbero yo gushigikiza ibikorwa leta mvyeyi leta nkozi. Rero banyakubahwa musanzwe muserukira uyu mugwi mu ntara ya Muyinga, ibi bikorwa mwabiteguye mwisunziki kugira ngo musange vyabaye ngombwa ko muza muri zone giteranyi ku mutumba wa Karugunda? Murakoze cyane. Manze ni dondore nitwa Habumugisha Jarick, nkabasanzwe ndongoye uwo mugwi witwa bene Samuragwa mu ntara Muyinga. Nshimye kwishura ku kibazo mu mbajije. Ibikorwa vya groupe bene Samuragwa ibikorwa kuri uwo mugwi vya misi yose. Twarabiteguye turavuga duti reka tugendere komine giteranye. Kumbure ni nkayo komine yuguruye amakomine yose yo muri ntara Muyinga. Nico gituma twaciye tuvuga duti tuje hamwe twese muri wa mugambi turi kumwe twese birashoboka tugendere komine ya giteranye dufashe imfuvyi n'abapfakazi bariyo na cyane cyane dukore n'ibikorwa rusangi ku nyubakwa y'umutumba Karugunda. Ego mwavuze yuko ku mutumba inyubakwa yitwa yuko ari yubakiwe umukuru w'umutumba yoba igize ya kabiri mu majambo mwari mwashikirije. Mbega muri ko muraraba ibi bikorwa bijanye no gushigikiza leta nkozi ibikorwa mubona mu ntara ya Muyinga bigeze ku rugero rungana gute? Murakoze cyane. Mu ntara ya Muyinga umugwi wa bene Samuragwa n'umugwi uri kuritunganya neza ku rugero rushimishije, kuko ngarutse gatoyi je ntangura kurongora umugwi mu ntara ya Muyinga. Twarakoze ibikorwa bitandukanye, twarakoze kunyubakwa y'intara. Nibuka ko umugwi ku rw'igihugu bene Samuragwa wahaciye twatanze imifuko irenga hakwa kwaraba 100. Hama je nanje nk'umugwi wa bene Samuragwa mu ntara twarateguye turatunganya ibikorwa, turavuga duti reka natwe twipime turabe aho tugeze inguvu. Twarateguye ibikorwa ku ntara, ico gihe twari kumwe na nyakubahwa Buramatari kandi baze ko baratwakiriye cyane. Duteguye twatanze itariki, hanyuma nyakubahwa Deje Wasirasi Bika aravuga ati Professeur Muyinga w'umugwi wa Samuragwa ntitamba birorera ndagwaye imifuko 100 y'isima uza gushigikiza intara, kuko ibikorwa n'ivy'igihugu, kuko dukora ku nyubako izo zose z'igihugu cacu cy'u Burundi. Hanyuma impande yaho imifuko 100 narayishikirije nk'umugwi mugabo twaje dutegura uwo munsi nyene kama muri ntara zibaye kagira kabiri. Twatanze ibitenge, ibireta, umuceri cyo gihe n'ibiharage n'ibindi. Twatanze n'izindi mfashanyo zitandukanye hamwe n'amasabune ico gihe kwiyo tariki. Hanyuma impande yaho twaribakiye abantu, hariho umwubahwa ari mu mugwi yaciye ku muryango ufise ikibazo cyane, aca ku mwana yanikiye agakaye atagiye ku ishure, yibaza ko agakaye gatoye nibarabara, nawe ni kubera baba mu kazu kabi. Yadutoye akamo nibuka ko yantelefoni, hama naragenda araba turi kumwe na komite provincial, twace ku buryo bwose turamwubakira. Ubu bari ahantu heza cyane. Hanyuma ku mutumba wa Kayenzi naho twubakiye n'indi miryango. Umva n'ibikorwa biriko biratera imbere cyane mu ntara yacu ya Muyinga. Ibikorwa mukora si byo kubaka gusa, harimo n'ibyo gufasha abitwa ko batishoboye kandi babigaragara nyene ko batishoboye. Mbega iyo mutegura gufasha batishoboye mutegura urutonde mu buryo bumeze nka gute, mwisunga gute? Dukorana n'intwaro tukavuga ati abafise amikoro make urongoye umugwi wa bene Samuragwa mu komine nakorane n'intwaro barabe atankunzi, kuko Samuragwa ntaruyagira. Turabe ubishoboye adashoboye afise amikoro make, hama akarere cyo dufasha. Ibaze ko mwabonye ngaha komine giteranyi bivuga ko ari komine imwe mu makomine manini cyane mu gihugu cy'u Burundi. Muravye ku bikorwa bene Samuragwa mujejwe nabo mujejwe gufasha, ubona ko Burundi bunabwirwa yuko burimwo abatishoboye benshi.
mbega mubona ibi bikorwa bitazohava bituma mugira akangonogono ko gucika intege muri kazoza ufatiye ku ntara we urongoye? Oya, fatiye ku ntara je ndongoye ahubwo tuzovyagura kuko uko umugwi wagira atangura wagira duka bisigure ko ibikorwa turiko turakora biha image nziza abayibona kuko utangura uri umwe babiri batatu bane nibaze ko mwabona imiduga aje ngaha murabona nawe nesamurwa ari ngaha ni benshi ni cizero kw'imbere tuzingura ubu twafashije imiryango irenga 50 tuzogira ahubwo imiryango amajana 2 kugira bose dukurwe twese turi bene Burundi. Nivyo muvuze ko mwafashije imiryango myinshi, muri iyo miryango mwafashije hano mu giteranye nivyo imwe n'indi turayibona, ariko ndagomba mutubwire turabona abafise amakarata, abafise udutu ko mu Kirundi babivuga, abafise ico kwifuka bituburengeti. None mwatanze karata zingahe, udutu tungahe tw'ibintuki n'ibirangiti bingahe? Murakoze cyane, twatanze karata zirenga 50 ku miryango 50 irenga, twatanze ibitenge birenga 30 gato n'ibireta 200. Hanyuma twatanze ku muryango ibiro 5 vy'ibiharage ku muryango wese bari bashoboye kutwereka ko ukwiye gufashwa. Nibaze ko kuko ivyo byose sifashanye iza hanze ni mugwi wegeranya muri bwamo bwacu 2,000 3 4 5 10 muri wa mugambi twese turi kumwe birashoboka. Hama tukatuja hamwe tukegeranya bitwarose atabujyaja cyadukora ibikorwa kandi bihimbara cyane. Murakoze, twizere yuko kumbure wabahaye igitekerezo yakoreye kuri wa mugani wahaga umutima. Hanyuma rero hari habahawe ivyo abo bahawe ivyo turababona namwe mwabiboneye koko biragaragara yuko ari abantu byari bikwiye ko bafashwa. Mbega kubafasha kwabo kubaye uburimwe gusa mugani wa yampena ati ivy'inyuma ndahevye? Oya, tuzosubira tuzogaruka kandi tuzogaruka dupanze neza, tuzogaruka dupanze neza twungura urutoke kuko nibaze ko nunga mu giteye naho abo bamaze kuja mu mugwi ari bake ugaca benshi kubera tuje kwereka isura nziza kugira mu kirenge cya sogokuru wacu Petero Nkurunziza hamwe no gushitsa mu ngiro ivyo Samuragwa arondera ashaka. Murakoze. Ku ruhande rw'abahawe utuntu twagira tubibarize mutubwire ingene mwoba mwiyumva. Banyakubahwa muhejeje guhabwa nk'imfashanyo n'ibindi twagira tubasabe mutwibwire muco mutubwira n'ingene mwiyumva nyuma yo kutubwira aho mwazananye. Jewe nitwa Nyandwira Lance, ubwo nkaba ndeze abana b'imfuvyi bihasa, mwana wanje yarabavyaye acapfa uwo munsi nyene kandi nsanzwe ndi umupfakazi. Rero kuba mwampaye agatenge ndabapfuka ndabatwaye kwa muganga, mukaba mumpaye na mitiweli n'ukuri Imana ibahezagire, uyu mutima muzowuhorane muzogume mudukubitirako. Nukuri ndashimye kuba ndose mitiweli nahora nivurizako. Umuntu uze mukuru waruje byaramuteye ikigongwe naguye mu nzu niwe yanguranye 3 byo kuyigura ubu yaheze. Rero nukuri Imana ibahezagire, murakenuye sinogenda ntabashimiye, murakoze. Kumbure reka twizere yuko abasanzwe babikora baca bumva yuko hadakenewe ishati canke igitenge gusa, ahubwo amagara ariyo karahara mu ruganda ntibacura. Yego bavyumva bazohava navyo babiraba. Hano ku ruhande dufise ubundi nawe avuga yuko asa n'ureze imfuvyi, nawe nibaza yuko duhava tugira ico tumubajije. Nanje ku mazina banyita Hitimana Benine, nkaba mutwavayeje hopitale ya Muyinga. Uyu mwana mubona mfise nuwo natoye hajya muri hopitale ya Muyinga, nyina wiwe yaraje amutaha hanyuma caragenda. Hanyuma umwana waburi kimukurikirana ico gihe yaragwaye na kwashi, nanje ico gihe nakorera hajya nyene muri SST aho abana bagwaye kwashi basanzwe bavurirwa. Hama umwana waburi kimukurikirana abuze kimukurikirana bamuzana bamuharirira ko, hanyuma umutima ngiye yuko namutora. Hanyuma rero ndamutora ndamuvuza arakiriye kwashi. Hanyuma mu nyuma bahagera aho bamucura
aca buri yaje niyabona ubunisha ndaguma ndamutahana muhira. Ubu rero murabona ko yakize kuko namutahanye umushatsi usa n'umuhondo, ingohe zisa n'umuhondo, murabona yuko ariko aragorokana umubiri. Hanyuma rero kubera perezida wacu aturongoye muri bene Samuragwa, nanjye nsanzwe ndi muri uwo mugwi wa bene Samuragwa, niho yantera kamo arambwira ati ka gapfuvyi kacu urazokazana mu giteranyi nako kaze karonka akantu gahawe n'umugwi wa bene Samuragwa, na cyane cyane ko nawe muri uwo mugwi usanzwe uhurikiyemwo. Anje rero nico gituma mubona nakazanye nakabakita Bitangimana Jean Claude. Ego nivyo nyene Bitangimana vyose. Hanyuma rero ikibazo twagomba tukubaze nk'umuntu w'umuvyeyi n'akayikamo utera abandi bavyeyi kijanye n'umutima mwiza mwagize. Jewe nk'umuntu w'umuvyeyi notera kamo abavyeyi nkanje ku busanzwe abavyeyi benshi nk'abadamu barazi umubabaro w'ikibondo, na cyane cyane ingene ikibondo gitwarinduka mu byawe ukagirane. Nasaba abavyeyi nkanje yuko nabo bagira umutima w'urukundo, umutima w'ikigongwe, kuko sinamutongo nuko mfise byinshi. Je nabwiye ko ndi mutravayeuse, kandi mutravayeuse niwo muntu ahembwa amahera make abaho hajya mwaruga rupangu. Mugabo nawagize uwo mutima kandi hariho n'ababifise kumbe yari kubaho neza gusumba. Nanje nawagize uwo mutima notera kama abandi bavyeyi nkanje nabo ko baza baragira umutima w'urukundo, hanyuma nikazoduheza gihe. Ego tugukengurukiye cyane kubera ko umwanya ugiye kumbure bavyumvise abo vyiga wari wese ku ruhande rwiwe. Nibaza yuko naco gikorwa ca Samuragwa kugira ngo mushobore gushigikirana. Murakoze. Namwe murakoze. Aha turi ni zone Ruzo, tukaba tuje dusanga bene Samuragwa muri ko murakora ibikorwa bijanye no gufasha abantu. Hanyuma muri kano kanya tukaba tubonye n'umuntu umenga arafashijwe bikomeye gusumba. Twagira tubaze mwebwe nk'abarongoye uyu mugwi bene Samuragwa mu ntara ya Muyinga, mbega iki gikorwa coba caje gute, mwakimenye gute kugeza yaho mushobora gufasha umuntu afise abana barenga 2 mukamufasha ku buryo ashobora kuzoba mu mutekano ikiringo kirenga umwaka? Murakoze cyane kumpa ijambo. Kuvuga umugwi wa bene Samuragwa, umugwi wa bene Samuragwa uragutse. Inkuru yatanzwe n'abari muri groupe bene Samuragwa, dukorera ku buhinga ngurukana bumenyi, baduhaye amakuru kubwo buhinga dusanzwe dukorerako. Batubwiye ati hariho umuvyeyi umugabo we yarafise ikibazo mu mutwe, ati aragwara, ati hanyuma kugeza kuno mwanya ntibazi yari yaragwaye ingwara mu mutwe. Niho tubaza umuryango asanzwe yarasize ngaha, batubwira ko ari abana 4 na nyina wabo. Batubwira ati nta n'ahantu aba afise. Niho twara dukorana rero nk'umugwi, turavuga dutireka turabukuru twumwubakira. Byo kumwubakira kubera ibihe by'imvura ntibyara bigikunda. Twaciye dutora amakuru ko hari akazu asanzwe abamo, ko mugabo sakazu n'inzu ifise ibyumba 3 na salo, yuko hari umuntu yamufashirijemwo amubwira ko azoza aramuhimba 5 ku kwezi. Uwo muntu yadoye amakuru acatubwira ati mugano kuri ivyo 5 ni ngorane, kuko abana baracira ingero ari umwe, kumbure ikiringo cyo kuriha kikamurengana. Mugabo kwera wamupangiye nawe ari umuvyeyi, yamubwiye ati jewe sinzokuduza izo 5,000 vyonyene. Niyo twaje twigira inama duti ko mu gihe cy'imvura byo tugora kumwubakira, tuzoyifatira iyindi ntera igihe mugabo twaye tumuramire muri misi. Byo gituma ubona doje kugiranira amasezerano na mwene inzu, tumurihiye amafaranga y'imyaka 2. Ni kuvuga ubu ikibazo cyo gupanga azosubira kukibazwa 2025 itariki nk'ino munsi nyene. Naho ni muguntu zicara mu gihe tuzoba tararonka abandi bantu bamuramira kugira mwubakire, tuzoja hamwe nkuko mubona twagiye hamwe nk'ino munsi tumwubakire inzu nawe, kuko abo bana n'abana bacu n'abana b'abarundi bose bisange ko ari igihugu c'amavukiro. Yego nuko muravuze yuko abana ari abana b'abarundi, mu Kirundi bavuga yuko abana ari bo Burundi bwejo. Nivyo muramufashije kuronka abaryamika, mbega mu bamwe yumvira ingene abo bana bazogera muri 2025
kugira ngo muzosange kumbure bariyunguye isura itakimeze nk'uko turibona? Ego ni ukuvuga y'umuryango urose ikibufasha urahinduka. Ubu turabahaye ikireta cyo kwifuka, nibaze ko mwabibonye. Mupfase twamuhaye igitenge cyo kwambara. Wa mutima warahagarika ko ngo mbega amezi arageze, ubu acahangayikishwa n'ubuzima bw'abana gusa. Bazoba barifuka nabazo barambara. Mwabonye impande yaho ko twamuhaye na kamu yo kwivurizako. Ni ukuvuga iyi kamu ifise garanti y'umwaka. Azotunda kwa muganga bamuvure. Umva ibibazo turabigabanije muri make. Naho ibibazo bitabura, mugabo azogwana n'ubundi buzima bundi, mugabo ikibazo cyo gupanga inzu, ikibazo cya kamu, ikibazo cyo kwambara n'utwo kwifuka byagabanutse. Yego. Birumvikana yuko mukoze igikorwa kidasanzwe muri zone Ruzo, kumbura ashobora kuboneka n'abandi baba bafise ibibazo nk'ivyo, bo mubategekaniriza iki? Abandi bafise ibibazo nibaze ko ibibazo bigenda biratandukanye. Mwabonye ko tutamufashije wenyene, hari abandi bari bafise utundi tubazo tubabakiye nk'akantu bambara ko kwifuka. Tureje gufasha imiryango irenga 15 kuduga, kubera mwabonye ibikorwa twakoreye mu giteranyi. Twavuze ati nabo mu Ruzo ntitubibagire, impande y'ijya muryango yaragira abanyi bashigikiye ujya mu mama afise kijya kibazo. Reka duhamagare n'abandi bantu bafise amikoro make tubashigikize utudufise, kuko umuryango wa bene Samuragwa nico kiburanga, kandi tuzobandanya n'abandi duhereje ngaha. Yego, imbere yuko ubanza kutwibwira uce wongera unatubwire ingene ibyo bintu wabibonye, nico wo busaba nakamutera abandi muri rusange. Ikintu nshimiye umuryango wa Samuragwa nuko wankurikiranye ukampa ahantu noba ndabaye, kongera kandi ukampa ikintu noba ndambaye, kongera kandi ukampa akareta ko kwifuka. Icyo nicyo noba ndashimiye umuryango wa Samuragwa. Izina ryanje nitwa Kamariza Sandrine. Nuko Sandrine, turavyumvishe yuko bene Samuragwa ubakenguruka, ariko ibikorwa by'ubuntu kuva na kera byarakogwa, ni kuvuga by'ubugwaneza. Uteye akahe kamo abantu bariko barabikurikirana n'abanyaruzo muri rusangi, na cyane cyane abasanzwe bafise umutima nk'uyu ujanye no gufasha abene gihugu mu gushigikira ibikorwa vya leta, ndavuga bene Samuragwa? Ntiyakama ko bagira urukundo nk'uko nyene bagize ubu. Yego. Ugiye kwitunganya gute muri ubwo buryo bukenya uronse? Ngiye kuza ndarondera nyene, mugabo urumva ukurondera narifise narondera ndonderera inzu, ariko ubu ntabwo ngiye kuza ndatanga amahera. Ubu nzoza ndarondera amahera mvuga ati abana baje gusa, ibindi navyo Imana izokora ibyayo, na cyane ko kubavura ubizoba biri byose Imana yabikemuye. Okay, murakoze. Hanyuma tugukengurukire cyane, twongere tukengurukire n'umuryango wa bene Samuragwa mu ntara ya Muyinga, kumbure nabone bagize neza. Sinzi yuko mu kurangiza wogira ico uvuze ku ruhande rw'abatware bo ngaha, bo babashije kumbure kugira ico bavuze kugira ngo abene Samuragwa Muyinga n'ahandi mu gihugu bavyumve. Banze gushimira mukuru w'umutumba, nawe nyene yatanze ibintu byiza kuko ntiyigeze avuga ahindura byo nigeze mvuga. Nawe nyene ndamushimiye rwose mu mpera mashi, kandi yambaye hafi mu bintu byose byagiye bishikira. Mu mpera mashi hari igihe yamurura bamaze no kunyica, akaca mba hafi, akaca aza akanyegera akantwara kwa muganga, hageraho kumvuza akaca aza uwo yangiriye nabi akaca aza agaha mugasho mukuru w'umutumba akaca nkurikirana. Icyo nicyo namushimiye. Kwa musanzwe murongoye zone ya Ruzo, kuri uno munsi hari ibikorwa bidasanzwe byabereye muri zone y'iwanyu. Hanyuma turabonye uwo bafashije, kandi akavuga yuko muri kahise byari ibintu bigoye cyane. Mbega mwebwe mubona gute kino gikorwa cyakozwe? Yego, murakoze kundonsa akanya.
Manyambanze ndabidondore. Je nitwa Bigirimana Eri. Nkaba ndi murongozi wa zone Ruzo. Ku kijanye n'ico mumbajije ndavye ibikorwa bene Samuragwa bahejeje kurangura ni nuva ko ari gikorwa ciza cyane gose niko cerekana hunze umutima w'urukundo kuko ndiko ndaraba hari abantu benshi usanga bafise n'inzira ibibazo bitandukanye mu miryango itandukanye muri aho usanga kumbure leta itosha no kuvuga ngo ibashikire vuba na vuba tuko turaba rero nukuri muje hageze kuko ndavye uyu mudamu ibibazo yarimwo biteye ubwoba ubwa mbere ho ikibazo c'ubakanye ikibazo kigoye ko wubakanye n'untazi yaje hanyuma agaciro hiyongera ko yuko atarafise ahantu yaba uburaro kandi afise n'utwana ikindi kandi irasiyo burya iragoye niyo tugezemo ibyo byose urumva niwe yimenya ndiko ndaraba rero ni ukuvuga yuko bene Samuragwa barakoze igikoba ntuva gihambaye cyane rwose muri zone yacu muri mutumba w'umuruzo kuko nibaza yuko biratanze akaroro ku bandi baba bifuza gufasha kuko mu bisanzwe bantaho nikora barabaho icyo rero nshimye yuko batatumbere gusa n'uvuye gusa uyu mukenyezi haciye hiyongera ko n'abandi nabo nyene bafise utubazo rutandukanye nko kubifungurwa canke kuvyambarwa burya abantu 200 umuntu yabamiriye amate abafise igikoba yandikishije ku bantu mu kibano no ku mana kandi umva rero jewe wirwanje nakamwene kadasanze kuko kumbure jewe ubwanye sinari kubishobora mugabo urumva yuko kubera iraporo zage ziragenda uyu Sandrine nyine minsi ndabona yuko azoba arabayeho azobaho nk'abandi yuko abandi bayo 100% mugabo azoba arabayeho kuko ikintu cyambere kiza ubwa mbere nuko umuntu abanza kuronka uburaro naho wocinye udafise impuze ahantu kikumusaya ningorane mugabo baraca impuze inyero mugabo afise aho akika umusaya hamwe n'utwana turavye igikorwa bene Samuragwa bakoze igikorwa kidasanzwe kandi nkuko mubivuze ati babaye akarorero nivyo novuga yuko ahubwo n'uwatanguye kuba akarorero yabaye uwo mukuru w'umutumba umva ko yitanze harimo bene Samuragwa bobo babaye umuco kuko basanzwe nyene ari na bene Samuragwa mwebwe rero ku ruhande rw'abarongozi inyuma yo kuba babamiriye amate bene Samuragwa nk'abatanze intambwe ya mbere mu burongozi mugiye gufasha gute na cyane ko bigaragara yuko nk'uwakote w'iyo nzu muri kahise afise ibikomere mbega muri iyo myaka 2 yo kuba agiye kuba shobora kuba atoba ariko aragwana no kuriha mwe mu burongozi ho mugiye kumufasha gute n'ingene ivyo bikomere vyokira twebwe mu burongozi twari dusanzwe muri zone ku mitumba itandukanye hariho umugirwa mwiza wuko umuntu afise ingorane yica nkiriya haba kwegeranya nk'ibyo dufungurwa umuntu tukamukubitirako none rero nyine tutamwibagiye nibaza yuko ico gikorwa nkuko n'abandi twamata bakubitirako nanyene tuzaturamukubitirako kugira ngo nukuvuga abandanye abaho hamwe n'abana biwe tubakengurukire cyane ku muco mutanze twizere yuko atari amasigara cacaro kumbere bizoja mu ngiro nukuri twebwe tubaza yuko ibi tubabwiye yuko ari ukuri 2025 bene Samuragwa nibaza bazogira ruturu kuraba yuko bokongera kugira ico bakoze nibasanga mutabikoze kumbure muzo kwikebanura ntawo umenye ngene bizogenda tubakengurukire cyane bo makoze cyane kabisa makoze cyane gose kubwo kwikiganiro no kuba tugiranye mugabo ndababwiye yuko twebwe mutiyaganza amasigara cicaro ibi tubabwire ngaha sukwitera amashugwe tuzoshira mu ngiro murakoze cyari ico nashaka murakoze
jewe ndongoye komite nationale no kuvuga urwego rujeje gutunganya ingendo n'imanza muri uno mugwi. Nkaba nashimye kwifatanya na mwebwe abanyagiteranyi kuko ndabakunda. Niteka kubona uno munsi turi ku mutumba, yaba muremure mugufi, uwirabura w'inzobe, umugore cyangwa umugabo, bose bararekure kuja mu muryango wa bene Samuragwa. Hanyuma kandi nta n'ubwoko tugira muri bene Samuragwa, turi bene Samuragwa. Samuragwa nawe n'abarundi bose, bisigura ngo uwari wese arahawe ikaze. Ariko ninde ahawe ikaze? Nuwemera gufata izi ntoke ziwe akazishira hariya mwonye twariko turazishira, akaduza impome z'inyubakwa rusangi, akubaka ingoro y'umutumba, avuga ati umutumba Karugunda ni umutumba w'iwanje, nanje ndashira ku itafari nubake. Apana kuvuga ngo ndiko ndubakira umukuru w'umutumba, oya, wubaka ingoro y'umutumba, kuko umukuru w'umutumba ajaza batari wahari, hari umwana wiwawe, hari mwene wanyu, hari uvuka ga ku mutumba. Uri niwe twemera kwakira mu muryango wa bene Samuragwa, uwemera gukoresha amaboko yiwe n'uburyo bwiwe mu kubaka igihugu. Twarabayeho mu bihe byinshi, ndabona abanguriye benshi bari hano, aho twari tuzi yuko kugira ngo itafari rigerekwe ku rindi umuzungu arinda kurungika imfashanyo. Ibyo bihe byarababaje abarundi batari bake. Tuse turabizirikana aho wasanga kugira ngo twiyumvire yuko twokoranya igihumbi jewe nawe igihumbi wewe kugira tugure umufuko w'isima, ibyo twiyumvira ko bitoshoboka ari uko umuzungu arinda kuza akaduha isima bene wacu. Naho ntari uwa kera ndavyibuka kandi byarababaje, kuko wasanga umuzungu aguha iyo sima kugira ngo ubake ingoro y'umutumba, ingoro ya komine, acagira ivyo agutegeka. Ntituvuze yuko twokwa nk'imfashanyo, ariko kandi natwe kwifasha no kwiyubakira ingoro igihugu cacu ni vyiza cyane. Nga ntibibaryoheye. Ndasubiyemo, umwene Samuragwa n'umuntu yumva ko akoresha amaboko n'uburyo akubaka igihugu ciwe, kuko igihugu cacu sokuru yavuze ati mbega tuzobarage abana bacu igihugu kimeze gute? Nimba tutumva yuko umutumba twowubaka, ntitwubakanye n'umwe wese ku rugero rwiwe. Ni naco gituma twavuga duti imisi yose aho tugiye tubwira bene Samuragwa yuko bakwiye gushigikira Samuragwa, bagashigikira n'impetso. Impetso iguhetse, mbega iyo icitse uguma mu mugongo bigenda gute? Hari abatavyumvise. Mbega impetso icitse canke igatoboka uguma mu mugongo? Nimuze mumbaze.